Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Jun 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúru. 1 tarík Jun aiccé dé yala bera dórer. 2 tarík Jun aiccé dé yala bera bati óiye. 3 taríkka bera faikké. Aziya 5 tarík óile bera buro óiye. Iín óilde Jun macór hóbor ere. Age Asin Háti maccá dhoór dóitto zor dito. Ehón Jun Julat mazé dórer deri dhoór. Mousum ekká lora mikká wa. Faille hoódde mousumor uzu ekkán follow goríba deri. Ze moloi no híte fotuwa der. Ze kessú no zane, íte buddí gorér. Zalin kesa Bangal zeta asé, íte dhaktori gorér. Ze modarasat no za, duniyai héndilla de. Sóna hospital bainde, zar namot ze hospital banaiyé, híte dhaktor no. Cis hodún duniyait soler de, kintu kessú hotá ari. Íte ki no, híte dhaktor no. Ze iskul kolej bainde, híte mastor no, manúic rakíyore ham gorédde. Tóile zete dhaktor no, híte un gorér. Zattú buddí nái, híte un gorér. Iín hodún duniyair sistem. Ki hoitó saidde iín tuáñra buzór. Ze añsaccá badal gas, te tar baf, tar guccí thiyar bútore uggúa zuam loi udda no uçé, híte ki gorér híin dekór. Iín hodún dhoóñr dhoóñr azab ókkol. Iín hodún dhoóñr dhoóñr azab ókkol guñça koumor uore. Allah basai rakók, baki hoódde koum hísafe Allah hoódde tuáñra hók mozin no soliba, añáre no siniba, ebadot no goríba, aññí ziyán Allah di feçáiyi yían no goríba, tuáñrare aññí azab dim. Tóile añára iín no gorí de yían buzá foredde kúla hále. Añára iínor bútore nái de yían buzá foredde kúla hále. Allah taala bekkúnore buzíbolla toufik douk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.